Һаумыһығыҙ, ҡәҙерле милләттәштәр. Бишбүләк районына ҡараған башҡорт ауылдары тарихы буйынса тапшырыуҙарҙы дауам итәбеҙ. Дим йылғаһы буйлап ултырған мең ырыуы башҡорттарынан тыш, Бишбүләк районында, Ыҡ йылғаһы буйында бүтән ырыуға ҡараған башҡорт ауылдары ла бар. Ыҡ башы башҡорт халҡының Ҡыр-йылан һәм Ғәйнә ырыуының аҫаба ерҙәре. Был ауылдарға Ҡыр-йылан ырыуы башҡорттары нигеҙ һалған. Шулай уҡ Күл иле мең ырыуы башҡорттары ла күсеп ултырған. Уларҙы башҡорт халҡына хас көнкүреш хужалыҡ, рухи мәҙәни, тел-тарих ҡиммәттәре лә берләштерә. Бөгөн Мораҙым ауылы тарихына байҡау яһаясаҡбыҙ. Бишбүләк районының башҡорт ауылдары: Оҙнай, Айыт, Аҡъяр, Биҡҡол, Дүсән, Иҫәкәй, Йылбулаҡтамаҡ, Күсәй, Ҡанаҡай, Ҡасҡын, Мораҙым, Туҡай, Тулыбай, Яңы Биктәш. Ыҡ йылғаһының һул ярында ятҡан Мораҙым ауылы 1870 йылғы ревизия яҙмаларына инмәй ҡала. Сөнки ул 19-нсы быуаттың иң аҙағында 20-нсе быуат башында барлыҡҡа килә. Батша хөкүмәтенең Рәсәй губерналарынан төрлө милләт халыҡтарын Башҡортостанға күсереп ултырта башлауын күреп, башҡорттар үҙҙәренең аҫаба ерҙәренә ауыл-ауыл булып күсенеп сыға. Биттәш ауылынан Мораҙым дигән, Биктимер дигән кеше башҡортлар шунда килеп ултырғанда Ыҡ буйы, менә урман юҡ бездә, ҡыр җире, сыу, Габай, безнең яланлар, һәр ҡайсы яланға барсаң, сыу, Габай, жер Габай, шуға шул җиренә суғына була ултырғандар инде бабайлар. Безнең ата-баба да башҡорт, үзебез дә башҡортлар инде. Ана соның тыяғына ултырған Ибрай дигән, Исаҡайҙан килеп ултырған тау буйлап Ыҡның тыяғында Ибрай дигән ауыл. Алар үзенә бер колхоз булды. Мораҙым үзенә бер колхоз, ана Михайлов бар, алар үзенә бер колхоз. 1892 йылда Мораҙымға йылға аша ҡаршы тау итәгенә Иҫәкәй ауылынан бүленеп, тағы бер нисә ғаилә күсенә. Башлап йөрөүселәре Ибраһим исемле була һәм Ибрай урамы барлыҡҡа килә. Күп тә үтмәй Себер губернаһынан 9 ғаилә урыҫтар килеп, Ыҡ йылғаһы буйлап Мораҙымдан өҫтәрәк урында Михайловка ауылына нигеҙ һала. Тора-бара Ибрай менән Михайловка Мораҙымға ҡушыла. Башҡорттар бөгөн ауыл халҡының яртыһынан күбеһен тәшкил итә. Элек безнең урман булмаған, таш шығарғандар, бик бабайлар, бик эшчән, ҡоймада таш, сарайда таш, мин белгәндә беләм, астыяҡлар таш. Шул ташларны алып колхоз булғас жыйып, ана келәтләр, амбарлар, ниләр салдылар, шулай аларын салғанда беләм. Әүкәйләр бик алар бай булғаннар. Бабҡай безнең сәүҙәгәр булған. Сәүҙә итәләр, сәүҙә иткән белмәйбез. Сөйләү буйынса безнең 4 ҡыз булғаннар, бер малай, инәкәйем туғаннар, байлар булғаннар. Бабҡай сәүҙә иткән, әүкәй сатҡан. Мына урыс ауылы белә рәткә безнең ара нигенде. Әүкәй урысчада бик яҡшы белә. Дини иң азаҡы нине уҡытҡан әүкәй, динини, искешәне. Әүкәйләр сөйләр. Мишкә яғап, салам яғабыз да, ут яндырсаң күренә. Лампадан килеп нитәләр. Шуның өсөн мишалында салам яғып, иң соңғы ғәрәп телен әүкәй уҡытҡан безнең. Әүкәй бик уҡыған, бай ҡызы булған, бай ҡатыны булған шунда килеп. Шунан ул ҡызларын бөтөнөсөн уҡытҡан безнең инәкәйләренә 4 туған. Бар да уҡығандар, ғалим кешеләр, безнең инәкәй. Ҡатыныларығыҙ нинди телдә һөйләшәләр? Башҡортса. Әтиләр, әниләр, бабайлар бар да башҡорт булған инде. Башҡортлар, үзебез дә башҡорт дибез инде, башҡорт. Мораҙым ауылы Бишбүләк районындағы боронғо башҡорт ауылы. Йылан ырыуы иң боронғо төрки ҡәбиләләрҙең береһе. Ырыуҙың ил йылан, ҡыр йылан, эске йылан тигән тармаҡтары ла бар. Ҡыр йылан олосо башҡорттары 1658 йылда уҡ үҙ ерҙәренә аҫабалыҡ грамотаһы алғандар.
Адак батшалар алмашынган һайын грамоталарын яңыртып, раслатып торгандар. Ул шәҗәрә белән кызыксыну элегрәк без менә Роза Камиловна укытучы балалар бәләкәрәк чакта сораганнар да менә ата-балалар кемнәр, каян чыкканнарсыз, кемнәр безнең менә әйтәгез, бабаларыгыз кем? Кызлар кайттылар да сорыйлар менә шулай. Мин үзем дә кызыксына башладым китаптан караганда, менә аның елларын дөресен язырга, елын бөтен нәрсә дә белми. 3-4 поколения еще можно как-то восстановить, а дальше шуннан соң остан есте килеп башлаганда 1700 ел Сабанчы исемнәрдә безнең өчен ишетелгән елынчы Биктәй, Биктәш, Җиганша, менә хәзер аны барысы да кызыксына. Ул минемчә дөрестер. Ата-бабаларын белү кирәк. Морадым авылында башлангыч мәктәп кенә. Артабан балалар яңы Биктәш яки Сухаришинский мәктәбенә йөреп укый. Авыл халкы ил ни күрһә шуны күргән. Олы буын истәлектәре, йорт-яһаз, кием-халым өлгеләре тарихка шаһит. Киемнәр бар, әле инәкәйләрен, әбкәйләрен дә бар ул шулпылары, шунда ул тәнкәйтеп уйнап йөртәдек бәләкәй чагында. Оларын сакланмаган инде, ул тәнкәләр мә түшлек дияр, анда тәнкә таккан түшлекләр, башлыклар бар әбкәйләрнең. Бик устай безнең инәкә палас сугарга да шөпләмле сөлгеләр, саклап килдем шөпләмле сөлгеләрендә паласы бар әле инәкәнең. Таратып бетте мин балаларга хәзер. Biz Башкорттан, әтәймен Башкорттан, шәх менә шул сөйләшеп, шулай школда безне татарча укыттылар шулай. Була үдегезнең картнейләрегез һәмәг итеп һөйләшә беләсезме? Әле телегез артык үзгәрмәде? Юк, үзгәрмәде. Безнең инәй башкортча менә аяттан киләләр, менә аятлар башкорт битен күбесе. Биттәшләр дә бар башкорт. Алар белән сөйләшәдер. Бишбүләк районының Морадым авылында Кыр елан ырыуы башкортлары яшәй. Һәр авылдың котын хаклаусы бер кешеһе, шишмәһе, агасы, ташы була тидер. Морадым авылында яшәгән якты күңелле, олы язмышлы, котлы шәхестәрнең береһе, Бөек Ватан һугышы ветераны Хәсән Сәйдгәрәй улы Бәхтияров. Морадым 2 авылдан торадыр. Акның бу ягы Ибраһим белән мин яшәгән ягы, тиягы Морадым. Ибраһим белән алугына үзегенә бер 20 йорт булган Ибраһим ягы. Алар үзләренә колхоз төзегәннәр. Морадым ягы үзенә башка аерым башта яшәгәннәр. 25-27 елларда без башкорт йөридек. 2 тормышны мен пережил. От сабаны сука вакытларын үткәрдем яшьлегемдә. Аннан соң менә шу авылга техника кайтып, нигә тракторлар кайтып, комбайннар кайтып, шул тракторларда, комбайннарда эшләгән елларым, нигә халкыбызның бөтен ил буенча, бөтен Россия буенча иң матур, иң күңелле, иң бай еллары булып күңелдә сакланган. Яшьләргә тагын бер кат искә төшерәм. Дөньяның кадерен белеп яши белсеннәр. Ата-бабаларыбызның каны аккан, әниләребезнең күз яшьләре түгелгән. Ашы тирләре белән сугарылган, җирдә үскән җимеш агачының бүген бәлки җимешләрен җыябыздыр. Морадым авылына нигез халган Кыр елан ырыуының биләмәләре Ык елгаһы буйдарынан Дим, Өсән, Бәләбәй елгаларына хәтлем булган. Морадым авылы халкының үз тамырларын асыкларга ынтылуы, дөйем башкорт халкының бер ярсыгы икәннәрен белеп яшәүе, уларның кешелек хукугы һәм бурысы. Бишбүләк районының башкорт авылдары Ознай, Аят, Акъяр, Биккол, Дүсән, Исәкәй, Елбулактамак, Күсәй,
Қанақай, Қасқын, Мұрадым, Туқай, Тулыбай, Яңы Биктәш. Хөрмәтле тугандар, Башкортостандың көн байышында, Ык елгаһы башында яшәгән башкорт авылдарының тарихы катмарлы һәм кызыклы. Был төбәккә ситтән күсеп килгән халыктарды борынгы башкорт халкының ихлас кабул итүе хакында һаман да хәтерләйдер. Үкенескә каршы, төп башкорт авылдарында ла мәктәптәрдә башкорт теле бер касан да укытылмаган. Һуңгы елдарда гына дәүләт теле буларак укытыла башлаган. Бишбүләк районында башкорт авылдары нибары 4 генә дигән хата караш һаман да кабатлана. Был хата фикер ерле халыктың да, килгән киткәндәрнең дә колагына төшереп, күңеленә һалынып торыла. Димәк, мәктәптә ниндәй телдә укыту авылдың, милләттең киләсәгенә туранан-тура бәйле. Бишбүләк районы башкорт авылдары тарихы менән танышкандан һуң, мәктәптәрдә туган тел итеп татар теле укытуның бөтә һөҙөмтәһе башкорт халкын тулыһынса татарлаштырыуга алып барганы асык күренә. Мәктәптәрдә туган тел итеп башкорт телен укыту мәсьәләләре районда тулыһынса хәл ителеп бөтмәгән. Бишбүләк районындагы башкорттар нигеҙләгән һәм йәшәгән авылдар хакында алдагы осрашыуҙа һөйләрбеҙ. Ә хәҙергә һау булығыҙ.